Ziux deix naaiv ngouh jieqv daaih an jienv naaiv YouTube fungx nzuonx Janx-Lauv deic-bung, bun taux meih mengh dorc, nyei dorc meih mengh wuov, wuov heuc Fuqv Sinx yiem naaiv ໄຊຍະບູລີ deic. Naaiv nyei cengx, dorc cengx gaeqv meih aqv. Mbuo lungh hnoi mbuo i muoz-sieqv yiem naaiv daaih gaeqv gaeqv gengh ngouh siqv, daaih gaeqv ngouh jieqv. Liuz haiz jangx taux meih camv haic. Liuz ndau wuov, yie ziux deix naaiv daaih an jienv naaiv YouTube oc. Wuov ong nienh, ong daanh nyaam orqc. Daanh nyaam aac, meih yiem fatv meih muoc. Liuz meih buatc naaiv meih ndau wuov bun deix meih muoc mangc oc. Naaiv cengx muoc mv dauh. Naaiv gaeqv dangh naaiv duqv yietc buangv mi'aqv. Gengh jangx haic mbuo muoz-doic oc. Nyaam wuov fun nyaam mbuo ziex dauh muoz-doic fun doic yiem naaiv Janx-Lauv deic-bung mienh muoz ziex dauh. Haiz jangx gau mbuo gorngv deic-bung mv ndongc naaiv nyei la'nyauv nor, wuov ndau wuov mv maaih baengc zingh fai hungh jaa ndongc naaiv la'nyauv naaiv gengh oix dorh mbuo daaih caux yie mbuo zoux deix gong yiem naaiv. Naaiv ndau wuov mbuo heuc gengh ngouh jieqv nor, baac ninh janx naaiv jaax heuc blackberry nor orqc, liuz mbuo gorqv daaih heuc ngouh jieqv. Naaiv ziux deix naaiv bun mbuo mangc oc. Mv nzunc aqv, faam gaeqv oc. Ninh hlang ninh gaeqv guaic, yie aiv yie gaeqv ga'ndiev. Gaengh coffee haic oc, mv duqv mbuo muoz-doic mienh muoz daaih caux mbuo gaengh ngouh jieqv oc. Naaiv gengh se da'naaiv hlo gau, se hlo dingc aqv. Gaeqv haaix norm yaac baeqc zeiz aqv, camv gau aqv. Naaiv yie mbuo maaic zanc ninh nanv jienv norm longh saan, naaiv yie mbuo maaic 5 ndorn. Gaeqv buangv naaiv duqv 5 ndorn. Yietc norm longh saan naaiv yie mbuo maaic 5 ndorn. Deix naaiv, zanc mv dauh naaiv ih wuonh bouh biouv daaih dorh mingh ndiev da'laatv maaic. Naaiv yie mbuo dapv ga'naaiv lai hnaangx nyei ga'naaiv namx. Fu'jueiv hmien hmuangx maaiz duqv nzengc deix. Naaiv gengh ngouh aqv. Naaiv gengh ngouh mbuo ganh mv maaih zanc nzengc aqv. Mbuo maaiz janx nyei, janx nyei yiem dorngx laangh naaic ninh mbuo corc maaih nyei. Zuqc maaiz ninh mbuo nyei. Naaiv yie mbuo dapv ga'naaiv gengh ngouh ninh horngh biouv naaiv du yien. Naaiv bun mbuo dorn guaa la'haaix gengh ngouh. Naaiv yaac ba'jaauh. Naaiv ba'jaauh yiem jienv naaiv, ndeic yiem jienv du yien ga'hlen. Mv deix naaiv ba'jaauh naaiv yaac mv nyanc, gitv gorx yaac mv nyanc, yaac mv maaic. Mv deix naaiv zuangx mangc nziaauc hnangv. Naaiv yie mbuo nyei wuom-gorn, zoux ndeic nyei wuom-gorn. Hnangv naaiv, naaiv ditv zieqc daaih ninh daaih baeng wuom faaux ziangh hnoi ziex hnoi. Mv deix naaiv lai-nzeic deic nyei dueiv, faaux huaav ba'jaauh lomc nzengc. Camv daic, gaengh ziangh taux เดือน 9 cingx ziangh deix naaiv. Deix naaiv yie mbuo nyei tongv dapv buonc. Naaiv ba'jaauh gitv haic oc. Meih aac, naaiv hnangv mbuo buoz-kom wuov ngaanc, haaix nyungc ga'naaiv cietv zoh horngz wuov deix ba'jaauh aqv. Mv baac naaiv yie mbuo daaih mv nyanc naaiv, mv nyanc.